Dami libatan nasumurung sian salut naroha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita salutna. Salam sehat, salam bahagia. Hurian nahina holongan, amuak kadongan. Tatangihon mahatan di bata. Ima janita partangyangan. Di enet siang turkuk epistel minggu tanggal 8 September 2024. Tersurat di buku Pesalmen bidu 125 ayat sada rodi ayat 5. Hujahama dihita. Edde hananakko. Akan amarhaposan tu Jehovah songondolo sio donasida dak tagamang humordit. Ho do tahe rodi salinilingna. Akadolo do iya humaliang Yerusalem. Jehovah do yang humaliang bangsona ola nyon rodi salinilingna. Aidang tagamon tong madodon tukot harajaon ni ajahaton di atas perjabaran ni akka partior asa unang laho tangan ni akka partigori tu hagidugon. Saya bahen manadinggan ali Jehovah tu akka nadinggan rohai dohot tu akka sisa ngujung marroha di bagasan. Alaya anggo akka namanindil tu dalam nasida sadiri akka nagiduki saya natong yon Jehovah nasida rak dohot akka silah jahaton. Dame masonggo yanggo tu Israel. Huria nahina holongan. Hupuka mazabiton marhite sarito na marimpola manang ilustrasi. Adong masahala amata mabuan anakna laho marsiajar marlangi. Anak naon bawa marumur 8 tahun dope dan diboto dope marlangi. Dibuan mak tu kolam renang. Anggoy narohanian ala dan diboto dope marlangi sian na PJT majunyan perjodo diajari. Alayon tunglongang doroha. Pitor dibuang bapak naon do anak nai tu kolam renang na bagasna sada 1 meter. Totu dang mampu dope danaki marsiaja di sini. Alai totu didongani bapak nedo terus dinalaho marsiaja marlangi. Ditiup do tangan non jala tokinai di palua. Dungi itiup use di palua. Ditiup di palua. Saya songonido di bayan bapak non mengajari anak non. Mulanai mabiar do danaki. Molo di palua bapak nai tanganna pitur mabiar di bana mabiar moga. Wajah dia kamang tu inang kasol maut doi. Ai digaluk diri tahun adong do naluri bakko dihita asa menjaga diri asa unang marmara. Alai itu tu saya tatang asal do Bogota do Parmino Tuata asa unang marmara hita. Alai manang buhape dang tolapi gabe tongma gabe Maria. Songonima mulana danaki Maria na marsiajar marlangi pola bebana marsuara nagogo dia berteriak minta tolong kepada ayahnya karena dia takut tenggelam. Alai ternyata kamang do inang do tamudo sehari 2 hari to 2 hari di bana soni. Alai selanjutnya lam leleng gabidak mabiar di bana gariara tahe mekeleke lo danaki molo di palua bapak nai tanganna. Ketika dilepas ayahnya, tadinya dia itu berteriak ketakutan, sekarang malah tertawa karena merasa senang, merasa gembira. Dan bemabiar ibana, gariada bekelekel, ninarohat tama ra di bagasan. Ainam diboto danakido, marlangi, daw, dak pito sa ato pi ibana, boy marsiajar na marlangi. Atom, buasa dan mabiar ibana ay nasubote bana do parmara ambolon sakidok mata molo mogap ibana tongdo dak samoni dan mabiar ibana ala dunga di lala ibana hatop do tangan di bapak nai manaku ibana adorang somoga ibana datung luaso di bapak nai ibana moga ditakut do tangan nai jala dunga pia heli songoni di hilala ibana pabahena di bapak ne gariara tahe justru di singaja ibana do mangarutta asa malua tangan di bapak ne siat ibana
asa saya sigok bapak nai menjaga ibana. Dan artinya begini, tadinya si ayah yang menguji keberanian si anak, sekarang malah terbalik, si anak yang menguji kesetiaan si ayah, apakah ayahnya setia untuk menolong dia. Lapatanna dunga tarida interaksi antara anak dan ayah, jaladunga saling mengatusi, saling marpos niroha, dunga positu turo handak danaki, naso di pasobu bapak anak ibana marmara. Odo nama cairikot, siasarito nama ripolaon, odo ipolana kamang do inang, bahwa anak itu percaya ayahnya takkan membiarkan dia tenggelam. Hurian ahida holongan, suang songoni do Tuhan itu hita, sifat ado hita dibuat Tuhani, tu ingana bagasi, asa ajaran nah hita, asa diuji hita, lau mengadopi ragam ni hamaolon, ragam ni parmaraan, ragam ni haporsuhon, na memang ikut adopat tadui di parmulono, alai taingot ma, datung pasobu ni Tuhani hita marmara, hatop do ditakut Tuhani, tangata asa malua hita siap parmarani, alai sipata dunga jok-jok di bahek Tuhani soni tu hita, dunga jok-jok tahilala panobuon do pajagaon ni Tuhan itu hita, alai tong do pe hita badia, tong do pe lomos rohatta, jok-jok do pe dang pos rohatta tu Tuhani, sondak dadaki manyan akamang do inang, dak dana nanya jarani among nai marlangi, mula nai ibana babiar do memang, alai aladunga diboto jaladi hilala ibana, daso dipasobu among nai ibana, ujung nadang babiar ibana, gariada mekeleken lo ibana, marlas ni roha, alaniaha, ala pos rohana tu among nai, atau bohahita kamang do inang, kurang pos dope rohatta tu Tuhani. Naso tahila lalu pe padonganion ni debata tu hita, naso debatado tabain haposatta, huria nama haposan tu debata, marhaposan tu debata, mulai narohaku ima tema sentral di ngolu ni akka na korsea, molo marhaposan tu debata berarti patuduhon na korsea tu hita tu debata, jalaon iko sakado turohatta di dalam gudang akka hamaolon nata adopi nuengo, lam gudang hapor suhon nata bulus, asa unang murah-murah tadi, asa unang murah-murah ta mandili manang tuke paseraan, manang ngahape na masa di parmuluk tahun siado patta doi, alai ikot tok tongdo marhaposan jala marpakirimon hita tu debata, mitok do pakirimon molo putor murah-murah hita nadia, molo gariada pitor marumutumut hita, mate do pakirimon molo soadok pos ni rohatta, alani ini bodo jupang pakirimon molo marpos ni roha hita tu debata. Secara psikologi halak namarlas ni roha saya dumenggat do akka nanuda di tanganna, saya dumenggan do hasil ni sudi akka ulauna, idu bain rikondo hita menjaga las ni roha, manang marulopolo, manang marpos ni roha tu debata, jok-jok do di mulut tahun, mamul samol, parmaraan do kekhawatiran, alani secara hajol maun wajar do memang hita nabiya, wajar do tak khawatir moloro pangunjunan, gariada budang do jol mana marsak, jaladong do jolma uju marsak ibana da beso diboto ibana be asil lahononna, dia menyerah kepada keadaan, ujung-ujungna gabe holan na marubutumut ibana, alai dang soni anggo jolma na marhapo satu debata pasti do ibana semangat mangula-ulau nei jala marpakirimon di ibana macerengan parbue nanuna di tangan pos nirohat taipe perlu do tapatuduhon isarana rupani marite tangiang tu debata tumang nyakon sa sudi akka ulauta do sudi akka tahirim
martangiang asa di daun debata tu hita gugu hai pason parbinotoan do icani roha laho mangulahon salubna alayan dorang so tatangyak ko nakay salubna jumolo neng takas di rohata ima marhaposan tu jahu pos rohata di Tuhani kamang duinang porsia do hita na olo do Tuhani manangion akatangyakta do akapangiduatay porsia do hita na baino ni debatado kita akan adenggan di parmulot tahun manang somontia do itu isi do tabain haposatta debatado manang naasi hurian itu hatta mangalusi suku-suku ni on dang boy siap pikir rata sendiri ido ubain ido hatan itu hatta di buku Poda tulu ayat 5 marhaposa tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangucadea kotu pikiranmu sendiri kata kunci ima marhaposan tu Jahoba asa unang mahagogoon habisuhon dot hatawot tata pangasahon hejul mapergali duhi tadak torap tarangadupi alai hagogoon ini bata mata pangasahon aibana do haposatta nasa toktong mangaramoti ngurutta marsada-sada akan nama haposat tu debata digobar doi itu pukon songon dolok sion dak tagamun umordit hok do tahe rodi sai nilingna Psalmen 125 ayat sada dolok sion ima gobaran huta nabadia huta natibul huta namacai uli huta natubu huta nagoting debata sadiri do namar harajau bisi de batasan diri do nama ngaliangi i jalama ngodi isude akanaro tusi di bagasan asli rohana di haliangi de batado dodok sioni diliati dibilangi parik nai ditakasi jala akka bagas nai disigati lapatanna ada penjagaan maksimal nadinahen di debata asa dangadong hagogo odia pe di Portibion bisa menembus dodok sion nane ramotan ni debata dak tagamon mandodon tukko tarajau ni hazahaton tuaka partigori di dodok sioni Psalmen 125 ayat 7 ima gobaran ni dodok sion di debata jala mangobarhon halak nama haposan tu debata gabe marlas ni roha jala marolo polop situ tudo pangisi ni dodok sion ala di sino di bawah debata akka sude nadenggan na pinatupana tu halak akka nadenggani nadengga marrohai tu akka sisa muncul marrohai di sini dipatupa debata ayat opa molo ridokson akka nadenggan roha manang akka nadenggan nabinahin debata tu akka nadenggan roha tung sikop biak kamang buina ima gobaran ni ragam pasu-pasu haluaon padonganion dot pangaramotion di debata lapatanna halak namar haposan tu debata saya kanadenggan do jalokonna sian debata alai sebalikna anggo halak akana manidil namanutun dalam dasar diri do akka siulah hagiduhon ditogio debata do inasida asarap do akka siulah hazakatoni marhina mago ido jambar nasida Tuhan akan mengenyahkan mereka ke jalan binasa ala ianggo di akka nama haposani sai hadameondo songgok tunasida Psalmen 125 ayat 5 alai sai betul-betul mahita marhaposan tu debata unang be nabian unang be tahuto kita kamang duinang aidung ngatahilala songon dia ma panogu do padonganyo ni debata di hita atong songon dakdanak na sedang marsiajar marlangi na niajaran di bapakna nian mulanai na biar di ibana alaidung di boto ibana na di palua na di rupi na di dongani among nedo ibana jalakos rohana naso pasempuni among ne ibana dang bemabian ibana mengadopi parmarani garjara tahe mekelekel marlas di roha soni banyak kita mendalani ngurut tak di Portibion
Padao mabiar ni roha. Ai di dongai de bata do ita kamang binang. Jonok do de bata. Hatop do tangan nei. Manakut tangan taon. Asal unang madagu ita tu pangunjunan. Unang marmarah ita. Ai dunga diramoti ibana ita. Amin. Mauliate maari de bata. Homa tutu haposan nami. Dinamandalani parmulo sigano pari kami. Asal unang mabiar kami. Alai tahe marpos nyeroa kami. Paduau mudo kami. Ramot amu mudo kami. Saya patupa masalunai. Mangasahon Yesus Kristus. Amin.